Omorero tokoirana ase ekaunti ya Nyamira nigo rituko ria rero omoseneta bw'ekaunti ya Mosiko Okong'o Omogeni abere kagwesokia na kogenderera gokwanera amange aria agendete konekigwa ase ekaunti ya Nyamira. Gokwana chingaki echio nigo Okong'o Omogeni abere kagoteba buna nere buya omogabana bw'ekaunti eyio anyare koboikerania amagenderero. Nareteretwe eripoti buna ekaunti yatumire bilioni kumi na nane Mwairwe amache ara itigo. Ekero nataarete oo, nkanyora amache taiyo. Mache naro gose taiyo? Omanyete mwateba buya ekiagera kaba nateba ng'a okong'a are nyamenwa ebere. Inche omonwa oyomo oria ogoteba nokwane egesongo obomaene. Oyo o kabere ekero ngocha korwa bono naende nakwane ekema ekemaene. Amache naro taiti gose taiyo? Yes. Bono onye ndire aba nakorete amatanga buna aya, onanga nabo togoteba niorore abana inche bare nokong'a omogeni gose bare na gavana. Eh, baminto, bagocha ere toratebanie abwo taba nabanto baminto inwe motochorete, gose bono? Buna bono nache eseneti akoumana, ate ng'a inki akoera okong'a agochia onya korwa pole, bono buna naretire pole nareresirie abana aba atigerie chintakana gaki mbobe nakorire? Eh? Mbobe nakorire? Eh, ekiagera aba nabwo batobegete obisi, nabwo batobegete batoete ekerogo. Iga ekero obwate obokong'u Ase ngaki okobota, abatari ogende korera na baria babwate obokong'u kobua baria bakare ki? Gavana omanyete buna ngokwana iga, yabegete enyamaka na esherehe ya Jamhuri. Inche nachorire gocha korwa bo bono, ekiagera nimanyete buna nkobwatia ebu ebuku. Bono inche nare kogenda ote nonya nakoenda Jamhuri na inche ntaigwe ng'a rero engoko nebekire ande enyama, ngende ndagere, lakini igo tindake korwa pore buna ebuku egokora ki? Egoteba. Nonya nepara korwa maata oyambereire nkong'u gocha. Kiara ere bobe, naende eyio nere abonete aigoro aa, eire abanto baito gochia gochiraitigwa. Baminto, that's why togoteba ng'a gavana tiga bwancha gwatebani. Onde taiyo obwate akiri ebuete kera omonto. Mbuya gwategerera opinion. Buna bono ebiragita biagorirwe ecounty aa, ekero naboretie ofisi yane yaboretie ng'a ebiragita ebi naki mwatagete kobitumia, Buna eplan ere ororo, nogosomba omoro, na koumora omoro mochie para. Embura gegotwa naende yakora ki? Yakora. Omoseneka okorokwa Kang'ata ore Murang'a, ere iga abegete kera omwaka akobeka erami chikilomita ikomi. Onye nyaka Nyaribo baansa 2013, 10 kilometers. Onanga ere ng'ai chiabekirwe morokia. Onanga ekaunti tebwetauri buya. Enyagitari yaito ya Nyamira. Twaboretie eseneti ng'a tobekere emashini ya MRI, ekiagera abanto bakominyoka ng'ai moroche omogaka are korwariwa, mosome eyio oroche, ng'ai abwo? Kapkatet, Kapkatet neighboring county, ribaga riokorwariwa riria igaa. Onye ntitobwate chimashini echi, onanga atore buya. Nyagetari mobwate ara itigo. Mariogo naro? Igwa omogaka naye bono atagari ki? Teiyo. Nkoboria, bono otebe ng'a okong'u omogeni ngiakonya koboria. Yandete ebiragita. Abanto mbatagete banyore obobweni ase Nyagetari.